Mpandakwawo akanidwa. Mawu atsopano. Mbalame. M B A L A M E. Mbalame. Mbuzi. M B U Z I. Mbuzi. Ng'ombe. N G Nkodolelo. O M B E. Ng'ombe. Nkhumba. N K H U M B A. Nkhumba. Abwenzi. A B W E N Z I. Abwenzi. Kanema. K A N E M A. Kanema. Makoswe. M A K O S W E. Makoswe. Nkhosa. N K H O S A. Nkhosa. Zifuyo. Z I F O I O. Zifuyo. Mpandakwawo adali mleme wa chuma. Iye amakhala mdera la mfumu phanga. Mpanda kwawo adali ndi zifuyo zambiri monga ng'ombe, nkhosa, mbuzi ndi nkhumba. Mpanda kwawo adali ndi nyumba yayikulu yoposa za anthu onse oyandikana nawo. Iye ankakhala yekhayekha. Mpanda kwawo ankakonda kuonera kanema m'nyumba mwake. Mwadzidzidzi, tsiku lina mpanda kwawo adadwala. Iye adafowoka kwambiri. Mpanda kwawo sadathe kutumiza uthenga kwa abwenzi ndi anansi, kotero padalibe yemwe adabwera kudzamuona. Iye adasowa womutengera ku chipatala. Matenda adakula. Chifukwa chosowa chisamaliro, mpanda kwawo adamwalira. Mmodzi mwa oyandikana nawo ataona kuti mpanda kwawo sakuoneka, adakasunzumira pa dzenera. Iye adadzidzimuka poona kuti mpanda kwawo adali atamwalira. Iye adathamanga kukawuza anzake. Abwenzi oyandikana nawo adati, mpanda kwawo wamwalira. Tiyenera kukawawuza abale ake za malirowa. Abwenzi aja adapita kwa mbalame. Atafika adati, m'bale wanu wamwalira, tiyeni tipite limodzi. Mbalame zitafika ku maliroko, zidayang'anitsitsa mpanda kwawo. Izo zidati, uyu si m'bale wathu. Ife tonse tili ndi nthenga, koma uyu alibe. Choncho si m'bale wathu. Mbalame zonse zidabwerera kwawo. Abwenzi a mpanda kwawo aja adavomereza zomwe mbalame zidanena. Iwo adati mpanda kwawo alibe nthenga, ndiye kuti sanali m'bale wawodi. Mmodzi wa abwenziwo adati, mpanda kwawoyu ayenera kukhala wa ku banja la makoswe. Iye akufanana nawo. Abwenzi aja adapita kwa makoswe nati, m'bale wanu wamwalira. Tiyeni tipite limodzi. Makoswe atafika ku maliro, adayang'anitsitsa mpanda kwawo. Iwo adati, uyu si m'bale wathu. Ife tonse tili ndi michira, koma uyu alibe. Choncho si m'bale wathu. Makoswe onse anabwerera kwawo. Abwenzi a mpandakwawo adalephera kupeza abale ake. Mfumu Phanga itamva zimenezi idamva chisoni. Iyo idalamula anthu ake kuti akamuyike ku manda. Mafunso. Funso loyamba. Tchulani dzina la mudzi komwe mpandakwawo amakhala. Funso lachiwiri. Kodi mpandakwawo amakhala ndi yani? Funso lachitatu. Ndikuti komwe abwenzi a mpandakwawo adayamba kupita ataona kuti iye wamwalira. Funso lachinayi. Kodi Makoswe adamukana mpandakwawo ponena kuti chiyani? Funso lachisanu. Kodi mfumu Phanga idalamula kuti chani?